c'est pas ça. Attirez-moi sur le planeur. Moi, tu pas 15 pour lui mettre une caméra, c'est pour lui. En planeur, c'est sympa la caméra. Le planeur, tu le remonter aussi. Parce qu'il arrive à suivre. Donc les boutons, ça va là alors? Des bouts. Ah, c'est pas ceux-là. Ah, c'est pas cela? C'est sur l'autoroute, sur l'autre. Alors, faut le faire. Moi, je vais poser. Je pose dans le bas. Je fais un passage, je pose. Sur la chaise à Gérard.